Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti panagswerte da Tata Conrad, iti panagtarakan da iti baboy. Idinadanon ti foundation da iti pagadalan da ami. Naragsak da gitoy. Banagmat, anagimunan, kan inapalan ni Winnie. Nagpanunot nga rod ni Winnie iti dakas, kat napan na inubor ti balay da amin. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapawan. Gagat kan anus. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan mo. Ni, apay nga agtataol ti aso na kay. Adda nga tatao di tarwar. Andiyan ay jay. Adda nagubor. Ikis na babae. Nakabulo sa mo ti aso. Kat kinagat na di babae. Mabitlaan, awagak ni Kapitan, tapaumayan na dagiti tanod. Ang mga nuag tatakaw kit di dagita. Apay akas na ti itsuram, anak ko. Anya tinapasamak ka. Agsubli ako maijay pagadalan. Idi adda aso anang kamat kanyak nang. Aso lakit di dala kay Conrad dayjay. Kimat lang, ti sana mabalas. Masapol nga isuda amin, ti makaamoy ti gastos ni ti ospital. Idaron tayo ida. Tapay nga imbulos na ti aso da. Kasarita kiti nalapat na gidjay nga gasawa. Bayadan da iti nangina ti inaramid ti aso da iti anak ta. Lakit eh, takal ti sungsung batanda. Inalaan da amin ti ladawan, tinabuong atawak ang bato, anay barsak nga imunag dito'y balay. Anya ka di timbagada kada kayo tatang. Asino ti babae? Ti anak da Diego Cancilla. Ha? Kumpirmado ka di ani Winnie ti babae tatang? Wen anak. Adan iji ospital da Diego Cancilla. Kat kunada nga ipabayad da kada tayo ti gastos da iji ospital. Apay ngay kuma, kat isumot ti may imubor di ti balay? Adda atap ko. Asabali ti imbaga ni Winnie kadagiti dadakkel na anapasamag. Nasakit tinakam ko nanang. No apay nga min asaan nga italida ami ti aso da. Win nga rod. Saan ang mabalinda ito nga inaramid da? Basol da ti kastoy anapasamakan ka. Bisit na gijay nga aso. Kinagat dakit din. Kriminal da gijay at tao. Di da mo ti agitali iti aso da. Wen nga rod nanang. Makita dayjay nga ami. Isu ti balsag gapo iti kastoya na pasamak kanyak. Aso da ti kimagat kanyak. Isu apagikarwak ni ami. Dagijay abuisit. Addan to aldaw da, anak. Wen nanang. Ipakamat ko kani ami tinarungsot nga aso tayo. Iti kasta, mapadasan da matikas iti napadasak. Pampanunutang no apeng nga imay nagubor ni Winnie dito'y balay, tatang. Wen nga raw anak. Iso aday jay, nakabulos tayo nakatali nga aso tayo. Kat kinagat na lakat nga rod. Naikat ti talina. Isu aday jay. Kinamat namat ni Winnie. No saan ko mga imay nagubor, di saan ko makinagat ti aso tayo? Wen nga raw. Kat imposible nga agubor ni Winnie nga awan ti makagapaw. Adda nga taguran na kada tayo? Agraman ka di isaw, kat gumurgura. Kan apay ko maagumura ngay, tatang. Ginura nak dagiti dadakkel na. Gaputa jak kaya ti agtrabaho iti talunda. Gaputa saur damat ngamen. Wan nga rod mabambanog kayong agtrab-trabaho. Ngam saan damat nga itad ti husto at ang danyo. Day tatiga po na, adyak kaya ti agtrabaho iti talunda. Kanti may sa pakapong tutanda. Katawan mayak nga agtrabaho kadakwada. Tamumad ngamin dagiti tattao ti kinasaur dang agpatrabaho. Kat day tatiga po na, no apay ang nagubor dito ni Winnie? Mabalin akasta, anak. Ay, una yan ni Winnie. No anya ti ugali dagiti dadakkel na, isumat ti ugali na.
Sana mabalin ti kastoy. Nasken nga darum ko na di Conrad. Kaputakin nagat ti aso da ti anak ta. Wen ingkaitan ije barangay hall. Tay darum mo ni Conrad. Nasken apagmultaan tayo ida iti dakkel agatad. Wala. Kita man ti laing da di tao. Kaasi ti anak ta kinagat ti bulos nga aso da. Talaga ngay darum ko ida. Lakay, naamuak nga agdarum ka no da Diego. No agdarum da, idarum kumat ti anak da. Iti ani aga po nga umay agubor dito balay. Wen nga rod lakay, ngam numabalin. Saan ko man adumanon iti dinnaroom mo? Saan abali? Ta isublita mo tinagastos da iyo ospital. Ngam saan akas tati panunot da Diego nga agasawa. Tati kayat da kat makabalas da. Gaputa kinagat ti aso tayo di anak da. Lakay, Ngambay amlata, tagdarumak mat. Idarum ko ti anak da, kat nasken mat nga agmulta. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan. Da kayo a kriminal. ni, di mun samot amo ti kayat asawon ti kriminal. Panggapom ko maamang ibaga a kriminal kami. Saan kit din? Bayadan nyo iti nangina ti inaramid yo iti anak ko. Awan ti inaramid mi iti anak mo. Anya ti makunam iti tao arumaot nga agmaymaysa iti balay mo sa agubor. Balalaang ti makaaramid iti kasta. Sige, agsasango tayo iti husgado. No day tati kayat mo. Sige. Baga am ti balla nga imay nagubor iti balay mi. Oh, Inalahaan dagiti opisyal ti barangay ti Ladawan, tinabuong asarming titawa ken bato nga imbarsak na. Nagsabat kami ken ni Celia ijay dalan. Imbaga na nga agkikita tayo kano ijay husgado. Anya, imbagam kuma at tinapasamak. Makapungtot, iso asaan ang nagbayag ti panagsarita mi. Uray mat kidi asino anaganak No makita na ti anak na kas ti nagbanagan na, ay talaga nga agdanag. Di na mo ati anak na ti dakdakamatek, edi dinamag ko no anya ti awag na iti tao arumaot ngagmaymaysa sa agubor. Kat, anya ngay tinsungbat na. Balla ka no lang ti makaaramid iti kasjay. Ay, ti saludsod. Apay nga inaramid ni Winnie ti kasjay. Anya ti atraso tayo kankwana. Dayta nga rod kat, kanayon na pa'y apagpupudutan ti anak ta. Apay nga naramid ni Winnie dahi ta iji balayo. Nagapa kayo kadi? Saan mat? Ngam nabayagan aka na yun nakapagpupudutan. Diyak mo no apay. No daddo ma, makit-kita ko mati panang kuskusilap nakin ka. Saan ko lang ay kan kano? Anya nga tati pagsaksakitan tinakam na kanyak. Saan ka di nga imbagam idi at ang tangdanan ni tatang na ni tatang mo ngagtrabaho iji talon da? Idi dayta. Ngam saanan amapmapan ni tatang. Takurang tit-itad da atang dan na. Nadamag ko asaanan ang mamulmulaan ti talon da. Taawan matangdanan da ngagtrabaho. Adan sa kano sakit ni tatang na. Kasta ka di? Iso nga rod asaan ang makabaybayad ni Winnie idi pagadalan. Aging gaaping manawan. Iso siguro nga dagura na. Taagrigat dan manipod di dan matangdanan ni tatang mo. Tatang, ada nga ta posibilidad na di atap ni Roy akaadala? Ha? Ne, anya ti atap na. Manipod saan da kayo amatangtangdanan da Winnie? Saan kanon amar-arado kan mamulmulaan ti talon da? Kan agsakit sa kanon ni Tata Diego. Ne, anya kumangay ti basol ko. Gapo siguro ata saan kayo namapmapan, tatang? Kan, sakbay apimanaw ni Winnie di pagadalan, saanan ang makabaybayad. Hindi kwan, nagpukawan. Ha? Saan ang makabaybayad ko nam? Wen tatang, day tatipod no. Nalawang agpayso ti sanikwada. Ang nakurang da itigagat kan anos. Kabaalan na pa'y mo ti agtrabaho. Ang adasad-sadot na. Adda ka no nga rod sakit ni Tata Diego, tatang. Saan pa'y mo't ana idalit?
At dalasad sadot na tagtangdan hanggang kurang ti itangdan na. Isungawan ti mayat apatangdanan kan kuana. Pudno ka di nga inubor mo ti balay da, Conrad. Nakadamagan niyo, tatang. Sikati din nakamat ni Eling agmaymay sa anagubor, anak. Imbagak pa'y abal lalaang ti makaaramid. Mapanak ko maagdarom. Ngam day tamat ti kunan ni Kapitan. Kasano nga amo ni Kapitan, tang? Inawagan ka nun ni Conrad. Tanda nagubor inyo balay da. Nagubor? Naalaan day tiladawan tinabuong asarming titawada. Kandang iti bato. Asimrek iti balay da. Winnie, apay ngamin anapan ka nagubor. Iso akas ta tinapasamak kan ka. Kunan ni Kapitan. Nga iti asindag ti balay da Conrad tinangakupan da iti anak ta, Celia. Roy, apay no si Katimapan makisarita ka ni Winnie. Damagam no apay nga inubor na ti balay mi. Sige. Inak to kasarita. Inton malpas ti klase tayo. Ngam di mo ipadpadlaw asyak tinangibaon kan ka, ah. Wala. Kunwari, mapan ko pa siya. Kat babaan iti panagsarita yo, maduktalam mo't siguron, noan niya ti gurguraan na kanya. Nalabas ti naramid na anapan nagubor. Iso akas Gemma, tinapasamakin ko na. Impagarup nga minda tatang, ama nagdakdakas day jay anagubor. Barang maduktalan tayo, nanang, no apay nga imay nagubor ni Winnie dito'y balay. Kasano kumati pa ng doktal tayo, anak? Imbaon ko ti kaadalak ani Roy, mapan nakasarita ni Winnie. Kasta ka di. Ibaga na nga tamot ka ni Roy, ti makagapo. Barang ananang, kaya't kumot ama-amuan no apay akagurguran ak ni Winnie. Pati ngamin iji pagadalan idi, kanayon nakasutilan. Awan ka di ti ammom ang makagapo. No apay akas jay kan ka ni Winnie, anak. Awan mo't nga rod, nanang. Sang kaibaga na pa'y idi anak ko tungak ka no, talumang langan ak amangan. Gapo siguro tatangtangdanan dalaang ni tatang mo idi. Ngam ita, sabalin ti pakakumikuman ni tatang mo. Anya ka di ti imbagan ni Kapitan kan ka. Nagdarom ka di da Conrad. Saan kanupay, Mad? Dahil lang panangawag na kanukin ni Kapitan iti day di Arabi, panangubor ni Winnie iti balay da. Damagan ka man, Winnie, anak. Apay ngamin anagturod ka anapan nagubor ija balayda. Babae ka pa'y matngarod. Kasuron ko day jay nga ami. Amok nga idikat lalaisem. Tasaan da amakapangan itinasayaat. No saan tayo atang danan ni tatang na. Idi awan kwarta tayo. Isukit din timbaon ti maestra para singir iti babayadan mi iti pagadalan. Didak mat nga rod ikan, takunayo nga awan kwartayo. Iso nga imakar ka ijay ili. Day tatipod nang. Idi napanak nagbuya iti foundation day iti pagadalan. Naragsak da iti kaadalan mi ani Roy. Maawat ako no apay anaaramid ti anak tatikas jay, Diego. Kapoy ti apal, kan imon. Mabalin nga da pa nagkursunada na itagnagan ni ti Roy. Adda madi nga imbunga ti saan na pa nagbayad adagos ije pagadalan. Oh, jakmat nga minen nagmulmula. Isungawan na ilako. Naawanan tayo iti kwarta. Gapo, tanakurang ta iti gagat ken anos. Naapiktaran ti anak ta. Ita, kasanoon ti anak ta. Nimot selya ti masabat ta. Anyaman nga tan ti ibagana. Manglais man nga tan. Ala, urayom ang makaasidag analaing. Takitaan taman no anya ti aramiden na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak.
Papagayam, di uliwaya na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas anapauluan. Gagat, ken anos. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.